Полған на кізі позының ибін аймах оңдайынаң чазирға кӱстенче. Боград аймаандағы Троицка аалның чуртағҷызы Василий Адёшкин туразын пробкаларнаң сіліглепче. Чувашиядағы кізінің узын телевизор пастыра кӧрген соонаң, нӧс иди ит полбаспын тіп, ол пу кирекке 2010 чылда чапсынған. Пастап палисадникті, анаң ограда сиденін чазап сыххан. Амды мында ідіске одыртхан чахайахтарны кӧрерге чарир. Аалдағы улус Василий Васильевичтің туразы хыринда тохтабин иртпинче. Аалҷы чон пу сіліг кӧрімні сала маңзыри сомға суурча. Чурт ээзі ле сағам иткен тоғызына чӧпсінминче. Ол халхы ізін анаң андар сіліглирге пӧгінче. Пробкаларны туған-чағыннар, аал-хонҷых чыып ағыл пиредір. Чорыңар читпин чадыр. Боградсаа хайди парзам, свалка парзам, анда пробкалар, ой, бутылкалар толдыра. Ол бутылкаларды, пробкаларды чыып алчам. Василий Васильевичтің оградазы істінде кӱнге хурыбин, наңмыр харға ӱлелбин, сіліг-сіліг кибістер ілілче. Полғанының на позының хозы. Аны ол чаҷынға азына даа салбинча. Хайди идерін тоғыс тузында кӧріп, пӧгіп одырча. Ол пу сағызын толдырып алар ӱчӱн чайаачы кізі пробкаларға хоза аймах чабығларны тузаланча. Масхаҷахлығ холға кірзе, азыранарын даа ундут саладыр. Иргі тураның тасты нымахтағы чіли харах кӧзіне наҷылалап одырча. Пӱӱл Россияның чуртағҷылары аның чайаачызынаң «Сам себе режиссёр» тіп передачада танысханнар. Аны «Слабо» тіп номинация пархызы Василий Туртугешев суурған. Телефоннаң сығарчалар. Кӧргезің ме сині кӧзіткенні? Чох, кӧрбеем. Кил, килчем, клубсар, ноутбукта кӧзіт пирербіс. Да, ноутбукта кӧзіт пирген. А пӱӱл вот ырах нимес, чарымай, наверное, парған. Пазох кӧзіткеннер, уже ибде полғам одыр. Позым кӧргем, так ӧріністіг. Троицка аалның 83 частығ чуртағҷызы пробкаларнаң маң туста айғасча. Че пӱӱл пасха тоғыс кӧп. Часхыда теплицалар иткен, соохтар килгенҷе гаражты чылығлап саларға кирек. Аның ізін читіре чазабызарға сағам тус чоғыл. Че ол амох таа кізі хараан ойнатча.